وإلى أرواح أقوال المسلمين وأعلامهم خاصة حضرة سيد الشيخ أشعري وسيد الشيخ أبي بكر وسيد الشيخ أبي طاهر وسيد الشيخ أبا محمد وسيد الشيخ أبا سيد الشيخ أبي كريم وسيد الشيخ حبيب سالم أبا شاطر وسيد الشيخ حبيب أبو محفوظ وسيد الشيخ حبيب سعد الدروس وسائر مشايخ الأحياء والأموات وأصولهم وفروعهم ومشايخ التربية أن الله يعلم أولاد الجنة وكتب أخبارهم وضع سنتهم ويحفظنا بجاههم ويرفعنا بهم ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وعروضهم وأفعالهم في الدين ودنيا الآخرة شيء لله لهم والفاتحة. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف والشارح رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين إلى أن قال قوله wa hubbu ahlul baiti lan dengan keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Allah taala qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba. Qul ngucap sira Muhammad, katakanlah engkau Muhammad, la as'alukum ora jaluk sapa ingsun ing sira kabeh, ora jaluk sapa ingsun ing sira kabeh alaihi ing atase seruan ingsun, alaihi ing atase seruan ingsun, dakwah saya, perjuangan saya, ajron ing gaji, ajron ing upah, ajron ing upah, illal mawaddata angin ngasihani fil kurba ing dalem dulur ingsun, fil kurba ing dalem dulur sinten, dulur Nabi, dulur ingsun. Wa hubbul ansari lan demen pira-pira wong kang nulung agama Islam. Wa hubbul ansari lan demen pira-pira wong kang nulung agama Islam. Paling depan yaitu sahabat Ansor. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul imani utawi tandani iman iku hubbul ansari, demen Ansor, demen sahabat Ansor. Kalau diluaskan, demen pira-pira wong kang nulung Islam. Wa ayatun nifaki lan utawi tandane nifak iku bughdul ansori, sengit ing Ansor, sengit ing Ansor. Wa'lam lan weruh sira, nah ini syarahnya Syekh Nawawi Banten. Wa'lam lan weruh sira anna kullaman ing temen setuhune saben-saben wong nasara kang nulungi sapeman, nasara kang nulungi sapeman dinallahi ing agama Allah fi ayyi zamanin ing dalam endi-endi waktu, fi ayyi zamanin ing dalam endi-endi zaman, kana mangke ana sapeman fi ayyi zaman ing dalam endi zaman, kana kang tinemu apa zaman, maaf ya, kana kang tinemu apa zaman, kana kang tinemu apa zaman, fahuwa iku fahuwa mangke utawi man, iku fahuwa mangke utawi man iku minal ansori setengah saking Ansor. Wa huwa lan utawi man, wa huwa lan utawi man iku dakhilun wong kang manjing fi hadzal hadithi ing dalam iki hadits.
ing dalam iki-iki hadis ya. Di antara tanda mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah kita terangkan kemarin apa? Pertama, memperbanyak sholawat pada Nabi ya. Sampun hafal sholawatnya? Nah, dia palakan ya. Sing kekale ittiba'u sunnatihi, mengikuti sunnah Nabi. Nah, sing ketelu termasuk menghormati Nabi adalah cinta keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan saudara-saudaranya, yaitu dari Bani Al-Muthalib dengan Bani Hashim, Bani Abdul Muthalib dengan Bani Hashim. Ini kok harus cinta, harus muhibbin. NU itu wajib muhibbin pada habaib ya. Tidak hanya melihat habaibnya, tapi melihat datuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi direkam dalam surat Asy-Syura ini ya, ayat 23, qul la as'alukum alaihi ajra, katakanlah wahai Muhammad, Rasulullah diajari Allah, saya tidak memohon apa-apa, saya tidak mengemis gaji kepada kalian atas dakwah saya, atas perjuangan saya. Ilal mawaddata fil qurba, cuman satu, tolong kasihani keluarga saya, itu aja, bas, hanya itu. Lah, Nabi sebegitu berjuangnya demi kita, demi masa depan umat manusia ini, mengeluarkan dari jurang kegelapan menuju ilmu pengetahuan yang benderang. Masa permintaan Nabi yang satu kita tidak memenuhi ya. Kalau NU Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini masih ada sampai sekarang keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari jalur Sayyidina Hasan maupun Sayyidina Husain ya. Masih ada sampai sekarang. Tapi kalau yang lain, sebagian oknum ada yang tidak meyakini. Padahal seorang seperti Syekhul Islam Ibnu Taimiyah saja masih mengakui bahwa nanti Al-Mahdi ya, juru selamat umat Islam ini ya, juru selamat dunia ini nanti merupakan Ahlul Bait, keturunan dari Sayyidina Hasan. Ada yang mengatakan keturunan dari Sayyidina Husain, tapi ditarjih oleh Ibnu Taimiyah dari Sayyidina Hasan. Itu artinya sekali Syekhul Islam Ibnu Taimiyah yang menjadi imam mereka mengakui Ahlul Bait masih ada. Lah kok sing aku murid ideologisnya Ibnu Taimiyah tidak ngaku. Masya Allah. Arabi pernah itu debat sama siapa ya, S2 di S1-nya di Mekah, S2-nya di Abu Dhabi itu. Jadi dia nganggap semua yang ngaku Habib, Sayyid, Syarif itu pendusta agama. Karena apa? Sudah tidak ada lagi keturunan Nabi. Dikasih websitenya. Di website itu bahasa Arab. Diterangkan apa? Mereka tukang mencari tukang mencari celah-celah dari kitab-kitab nasab pegangan kita bahwa membuktikan sudah terputus nasab keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kitab nasab semisal Sayyidina Ahmad bin Isa Al-Muhajir itu punya anak beberapa. Antaranya disebutkan dalam kitab itu
Abdullah. Abdullah. Dicek di Hadramut, ternyata namanya sinten? Ubaidillah. Ubaidillah. Sedangkan kita itu semuanya kenalnya Ubaidillah. Tapi di kitab nasab namanya sinten? Abdullah. Oh, kan bener ikulah wis lake ke habaib kabeh ke keturunannya Ubaidillah, bukan Abdullah. Ubaidillah itu enggak ada di kitab nasab. Itu juga ngomongnya alhamdulillah. Jadi menemukan celah seperti itu alhamdulillah. Itu Masya Allah ya. Padahal nama yang diberikan oleh Sayyid Ahmad bin Isa Muhajir kepada beliau memang Abdullah, tapi beliau merasa rendah, tidak pantas menjadi Abdullah. Ubaidillah, hamba kecilnya Allah, saking tawadunya. Tapi mereka nggak mau ngecek seperti itu. Nah ini jadi jangan ikutan. Jadi, walaupun habaib seperti apapun itu adalah cucu Nabi Muhammad SAW. Satu sisi juga kita jangan ngaku-ngaku jadi Habib. Habib pesek. Wa hubbul ansori, cinta Ansor, terutama kaum Ansor yang benar-benar menolong Rasulullah ketika beliau hijrah dari Mekah ke Madinah. Nah, di sini juga yang dimaksud apa? Garda terdepan yang dimaksud Ansor di sini siapa? Tanda keimanan seorang itu adalah cinta Ansor. Kalau benci itu berarti dia sudah nifak. Nah, ini pertama Ansor di sini adalah sinten? Mereka para sahabat yang tinggal di Madinah menolong para muhajirin, orang-orang yang hijrah dari Mekah. Itu yang pertama. Ya. Ibnu Hazm ya, seorang ulama dari Andalusia itu mengatakan, karena Nabi Muhammad memerintahkan kita untuk mencintai Ansor, kita harus tahu sampai sekarang keturunannya Ansor itu siapa aja, harus tahu. Jadi beliau ngarang kitab nasab tentang keturunan Ansor dan kitab-kitab nasab yang lainnya ya. Itu Ibnu Hazm. Kita mau angel ya. Akhirnya ada versi definisi Ansor yang lain yang dikemukakan oleh Syekh Nawawi Banten ya, tentunya dari guru-guru beliau. Siapa Ansor di sini? Ketahuilah anna kullaman nasara dinallahi fi ayyi zamanin kana fa huwa minal Ansor. Ketahuilah semua orang yang membela, menolong agama Allah di zaman kapanpun, merekalah termasuk Ansor. Secara otomatis dia ini masuk dalam pengertian hadis tadi. Jadi sing nyumbang hamba Allah ya, nyumbang apa Al-Quran itu Ansor, itu harus kita cintai. Didoakan, harus didoakan orang. Sing nyumbang Quran kok terus didoakan orang. Sudah belum didoakan? Doakan. Saking hamba Allahnya nggak mau disebut namanya. Alhamdulillah nyumbang berapa Quran? 60, Masya Allah ya. Kami dari Pondok Pesantren mengucapkan terima kasih wahai hamba Allah. Alhamdulillah, semoga banyak lagi hamba-hamba Allah Ansor ya. Ansor kudune Arabi ki gawe apa baju Ansor, mau sih baju Ansor sekian ore ya. Kelalen. Terus wal asyirulan utawi cabang iman kang nomor 10 iku ta'zimus sya'airi, ngagungaken pire-pire tanda agamane Allah.
ngagungaken pira-pira tanda agamane Allah. Pengen enak ngagungaken pira-pira syiar Islam gitu ya. Ai alamati dinillahi, tegese pira-pira tandane agama Allah. Wa min ulan iku setengah saking syair at-tabahi utawi gawe meriah indah fil umuri ing dalam pira-pira urusan ad-diniyati kang bangsa agama. Fil umuri ing dalam pira-pira urusan ad-diniyati kang bangsa agama. Wa tazyinul masahifi, dan ngehiasi pira-pira mushaf, lan ngehiasi pira-pira mushaf, wal masajidi, lan pira-pira masjid. Ini juga cabang iman yang wajib kita laksanakan untuk melengkapi keimanan kita, menghormati semua simbol-simbol Islam. Segala urusan yang berkaitan dengan agama harus kita bikin mewah-mewah, tapi dengan penuh kesederhanaan, tidak boros. Maksudnya supaya umat Islam ini berbangga diri, ore kerdil, tidak bermental miskin. Walaupun beneran miskin, tapi mentali sugih. Sugih ati katanya. Terus mushaf dihiasi, diperbagusi, itu juga tanda apa? Syiar Islam. Masjid diperindah, itu syiar Islam. Simbol-simbol juga harus diagungkan. Ya, kitab-kitab itu syiar Islam itu. Aja sembarangan dibuang, diletakkan di bawah, jangan. Ya. Terus wal hadi asyara, lan utawi cabang Islam kang nomor 11 iku al ikhlas. Wa huwa utawi ikhlas iku an-niyatu, niat tulus. Iku an-niyatu, niat tulus. Qala dawu sapa Allah taala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Wa ma umiru, lan ora den perintah sapa alladzina utul kitab. Yes, ahlul kitab lah konon ya, biar singkat ya. Wa ma umirun, ora den perintah sapa ahlul kitab illa liya'budu, angin supaya nyembah sapa ahlul kitab, Allah ing Allah, mukhlisina, hale pira-pira wong kang ikhlas. Ahlul kitab saja diperintahkan nyembah Allah dengan ikhlas, apalagi ahlul Qur'an. Kita mudah-mudahan semuanya ahlul Qur'an ya. Wal ibadatu, lan utawi ibadah iku amalun, ngamalaken perintah, wa tarkun, lan ninggalaken larangan. Amalun amal, ngamal itu maksudnya apa? Ngelakoni perintah. Wa tarkun, lan ninggalaken apa? Larangan. Yang tadi ya, ninggalin larangan haram maupun karoha, larangan yang makruh. Wa kun lan anhasira fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah, iku dzatiyatan dadi zat, hamidatan kang terpuji, ma'allahi ta'ala kelawan sertane Allah taala. Yardoha hale ridho ing dzatiyah, yardoha bisa jadi hale, bisa jadi mangke ya, pilih terserah. Kalau mangke jawaban dari kun, fi'il amr ada kadang perlu jawab. Kalau jadi hale dari mana? Dari Allah itu ya. Yardoha hale ridho ing dzatiyah sapa Allah, maka kelawan sertane sir. Jadi dalam setiap kondisi jadilah pribadi yang terpuji
bersama Allah. Sehingga Allah bisa meridhoi sifat kita yang terpuji itu bersama kita. Kalau Allah ridho sifat ini, mudah-mudahan terus tidak lekang. Awet. Kadang rajin, kadang urut, kadang imanin naik, kadang turun. Al iman yazid wa yanqus. Tapi kalau orang ikhlas terus naik. Ya, baik dalam hal mengamalkan perintah maupun meninggalkan larangan, harus ikhlas. Nah, termasuk ikhlas apa? Wa filan iku tetap ing dalam ikhlas. Wa filan iku tetap ing dalam ikhlas tarkur riya'i utawi ninggalaken riya. Wan nifaqilan nifaq. Arya utawi arane riya, bukan teria ya, lagi nggak ada teria sekarang. Arya utawi arane riya iku tolabu sana'il khalqi, gelati pujian ciptaan Allah, gelati pujian ciptaan Allah, caper ya. Wan nifaqulan utawi arane nifaq iku ikhfaul kufri, nyamaraken kufur wa izharul islami, lan nampakaken Islam. Di luar Islam, di dalamnya kufur. Itu munafik, berwajah dua, atau kalau perlu berwajah 1000, beda-beda ya. Faida asna, maka ing dalam nalikane ngalem alaika ing atase sira sapa syakhsun wong suci fi wajhika ing dalam arpan sira, fi wajhika ing dalam arpan sira, faqul mangke ngucap sira Allahumma ja'alni khairam mimma yakulun. Allahumma do Gusti Allah, ij'alni mugi dadaaken tuan ing ingsun, ij'alni mugi dadaaken tuan ing ingsun khairan ingkang luwih bagus, khairan ingkang luwih bagus, mimma tinimbang saking alman, pujian atau perkara, mimma tinimbang saking pujian yakuluna kang pada ngucap sapa khalqun ya. Biar ada di atas khalqun ya, orang-orang itulah. Waghfirlan mugi ngampuni Tuhan limaring ingsun ma ing dosa la ya'lamuna kang pada urang ngerti sapa khalqun. Wala tu'akhidni lan mugi boten ngahukumi sapa Tuhan ing ingsun, mugi boten ngahukumi sapa Tuhan ing ingsun bima kelawan perkara yaquluna kang pada ngucap sapa khalqun. Nah ini di antara tanda ikhlas meninggalkan riya. Riya itu napa? Caper, cari perhatian, cari pujian orang lain. Wih, kita mah dipuji, akhirnya meninggalkan amal. Itu juga riya. Meninggalkan amal karena takut dipuji manusia sama juga riya. Malas riya ini syirik khafi, menyekutukan Allah tapi yang khafi, yang misterius, yang samar ya. Tarkul amal li ajlin nas, meninggalkan amal baik karena takut di alam, itu juga riya. Nifak, menyembunyikan kufur, menampakkan Islam. Ini nifak yang kelas atas seperti itu. Munafikin yang disoroti dalam Al-Quran ya ini ya, pimpinannya siapa? Abdullah bin Salul ya, Ibnu Salul. Nah, terus bagaimana kalau ada yang ngalem kita, yang muji-muji kita, ya Allah nong ayu amat hafal Quran sebagainya, malam-malam wes diafalkan Allahumma ja'alni khairan mimma yakulun, ya Allah mugi
engkau jadikan aku lebih baik daripada yang mereka gosipkan. Nah, yang mereka katakan, yang mereka nilai. Waghfir lima la ya'lamun, ampuni untukku dosa yang mungkin mereka tidak tahu, sampai-sampai mereka ngalem saya orang ngerti dosa kita ya. Wala tu'akhidni bima yaqulun, dan mohon jangan hukum saya sebab apa yang mereka katakan. Akhirnya kegeeran, gara-gara dipuji kegeeran. Oh tolong ya Allah, jangan dihukum saya ini ya Allah. Ini doa yang sering diucapkan oleh para sahabat ya. Kalau saya pernah baca itu sahabat Abu Bakar seperti ini ya. Tapi kalau Sayyidina Ali, kalau dipuji di depan kamu, kasih aja sendal. Pasti ada maunya itu. Modus. Watani asyarolan utawi cabang iman kang kaping rolas iku at-taubatu, taubat bali maring Allah. Iku at-taubatu taubat. Taubat niku napa? Kembali maring Allah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tubu ilallahi qabla an tamutu. Tubu taubat sira kabeh. Tubu taubat sira kabeh ilallahi maring Allah qabla an tamutu, ing dalam sedurunge yen to mati sapa sira kabeh. Ing dalam sedurunge yen to mati sapa sira kabeh. Wabadiru lan age-age sapa sira kabeh, bersegeralah. Lan age-age cepet-cepet sapa sira kabeh bil a'mali kelawan pira-pira amal as-sholihati kang soleh kang bagus, qabla an tushghalu, ing dalam sedurunge yen to den sibuk akan sapa sira kabeh. Ing dalam sedurunge yen to den sibuk akan sapa sira kabeh. Taubat. Setiap hari kita harus taubat. Makanya kita tradisi Nahdlatul Ulama itu setelah sholat maktubah pertama apa? Setelah salam itu assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, apa? Astaghfirullahaladzim. Ya, itu sambil baca istighfar nggih taubat ning ati niku taubat. Jadi 5 waktu kita tobat 5 kali minimal. Itu pun kalau kita amalkan itu. Cuman karena rutinitas kita akhirnya laku taubatnya cuman ngomong astagfirullahaladzim, milu-milu umi bae. Padahal mau endah kita tobat, ingat Allah, kembali kepada Allah atas segala alpa yang kita lakukan. Pesan Nabi Muhammad SAW, segeralah kembali kepada Allah sebelum kalian mati. Di antara pesan ya ulama-ulama ketika di suatu daerah itu kena wabah seperti sekarang, yaitu taubat. Terus dan bersegeralah melakukan amal-amal yang baik sebelum disibukkan dengan hal yang lain. Mumpung teteh-teteh urung duwe rabi, belum punya suami, belum punya anak sebagainya, diakehaken amal baik. Mumpung urung disibukaken duwe anak. Jadi diakehaken ngafal Qur'ane, memahaminya, ngaji dan sebagainya ya. Aja malas baik. Engkau ini nyesel kayak Arabi gitu. Malas baik begini. Astagfirullahaladzim, tobat. Astagfirullahaladzim. Pura-pura doang tobat sambel gimana ini. Wa talitsu asyara lan utawi cabang iman kang kaping 13 iku al khaufu wedos. Iku al khaufu wedos, war raja'u lan ngarep-ngarep. War raja'u lan ngarep-ngarep. Fal khaufu mangko utawi arane wedos, fal khaufu mangko utawi arane wedos iku alla ya'mana, yen to ora aman, yen to ora tentrem sapa qalbul mukmini, atine mukmin, wala taskunulan ora anteng, wala taskunulan ora bisa anteng
Wala taskunulan ora bisa anteng apa rawatuhu perasaane mukmin, apa rawatuhu perasaane mukmin walau kana senajan wis ana iku indahu ing dalam sandinge mukmin, iku indahu ing dalam sandinge mukmin apa hasanatu jami'il khalqi pira-pira kebagusane sekabehane makhluk, pira-pira kebagusane sekabehane pira-pira makhluk. Bal yakhafu tetapi ne wedhos sapeman alla yakbala ingin ta ora nerima sapa Allah ingin ta ora nerima sapa Allah syai'an ing suwiji-wiji min amalihi saking amale mukmin ya maaf min amali saking amale mukmin warroja ulan utawi arane ngarep ngarep atau roja ya. Iku alla yai asa yen ta ora putus asa sapa al mukmin wong mukmin min rahmatillahi saking ulas asihi Allah taala, min rahmatillahi saking ulas asihi Allah taala. Walau kana senajan ana iku indau ing dalam sandinge mukmin, senajan ana iku ing dalam sandinge mukmin apa sayiatu jamil khalqi pira-pira alane sekabehane makhluk, pira-pira alane sekabehane makhluk. Bal yantadhiru tetapi ne ngantosi sapa mukmin, ngantosi menanti al faraja ing kelapangan minallahi saking Allah taala. Ini pentingnya bisa baca kitab kuning ya. Ini bacanya al faraja. Coba ditulis Miftahul faraji adzikru. Miftahul faraji adzikru. Kuncinya kelapangan itu adalah zikir. Ingat Allah. Tapi sing bisa baca kitab kuning mah bisa beda maning pun bacanya. Wa yuhsinu lan ngebagusi sapa mukmin, wa yuhsinu lan ngebagusi sapa mukmin, ngebagusaken maaf ya. Wa yuhsinu lan ngebagusaken sapa mukmin adzonna ing penyane, adzonna ing sangkaane billahi kelawan Allah. Ini ya. Cabang iman yang nomor 13 berimbang antara rasa takut dengan rasa harapannya iman. Jadi dalam kitab Ta'limu Ta'lim, khauf dan roja itu bagaikan dua sayap. Dimana kalau burung salah satu sayapnya terluka, tidak imbang, bisa terbang nggak bisa. Kita pun sebagai mukmin harus memiliki dua sayap ini, khauf dan roja. Lamun salah satunya nggak imbang, kita nggak bisa terbang menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak bisa berkomunikasi lebih nikmat dengan Allah. Primen artinya khauf. Nah, ini ya. Hati seorang mukmin tidak bisa nyaman, perasaannya tidak tenang, walaupun dia sudah memiliki semua amal kebaikan ciptaan-ciptaan Allah. Tenang. Kenapa masih gusar itu hati itu? Karena dia khawatir, takut Allah tidak menerima satupun amal yang dia lakukan. Itu namanya khauf. Aja GR hafal Quran, jangan-jangan hafalane kabeh ora diterima Allah wedi boten.
Apa jaminannya sudah diterima oleh Allah puasa kita selama 2 hari ini? Hah? Tidak ada yang tahu. Tidak ada yang tahu. Maka Imam Ghazali selalu menyarankan di akhir bab-bab amal baik itu apa? Harus meninggikan rasa takut. Semisal ge adab mau buka puasa. Napa? Adab harus takut. Jangan-jangan puasa kita termasuk puasa yang disayangkan oleh Nabi, rubba shaimin laisa lahu min syamihi illal ju'. Betapa banyak orang puasa barangkali dari puasanya tidak dapat apa-apa kecuali lapar. Harus takut. Jangan-jangan kita tidak diterima puasa. Itu namanya apa? Khauf. Ya. Adab haji pulang lagi ke tanah air. Imam Ghazali dalam Ihya-nya sama. Harus takut. Jangan-jangan hajine boten ditampi sereng Allah. Harus ada khauf itu. Supaya apa? Supaya boten sombong. Supaya semakin dekat dengan Allah. Ya. Nah, dilawan karo roja. Tadi takut banget amal ini jangan-jangan nggak ditampi, nggak diterima sama Allah. Sholat kita selama tahunan ini nggak diterima sama Allah. Itu harus ada perasaan seperti itu, harus ada rasa takut, harus ada itu. Tapi jangan cuman itu doang. Kalau kayak gitu terus nantinya suudzon sama Allah pelit amat kayaknya. Mungkin maka harus diimbangi dengan roja. Roja niku napa? Allah ya asal mukminu min rahmatillahi taala. Seorang mukmin tidak boleh berputus asa dari kasih sayang Allah taala. Walaupun dia memiliki kesalahan seluruh makhluk di muka bumi ini, seluruh kesalahan di semesta alam raya ini, dia tidak boleh putus asa. Terus ngelakoni dosa gede apa baik, kudu optimis mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya dia walaupun lagi sulit-sulit menanti terbukanya pintu lapang dari Allah Subhanahu wa taala dan husnudzon, positive thinking, berbaik sangka kepada Allah. Nah, kalau deleng roja kayaknya pong enak banget. Tapi lamun pas giliran khauf, wedi, itu harus imbang. Orang bisa ya belajarlah. Kita ini masih apa ibaratnya manuk mau kan, masih pitik ya. Lamun ayam mau pitik, ya. Lamun manuk apa? Masih belajar terbang lah intinya ya. Itu mudah-mudahan kita bisa ada khauf dan roja. Anda boten sombong tapi juga tidak putus asa. Terus warabi'u asyara lan utawi kang kaping pinten iki? Utawi cabang iman kang kaping 14 iku asyukru, syukur. Wa fi hadithi Abi Dawud lan iku tetep ing dalam hadisi Imam Abu Dawud. Man u'tiya utawi dawuh man sapane wong iku u'tiya disungi sapeman, iku u'tiya disungi sapeman atoan ing napa hadiah atoan ing hadiah pemberian fawajada mangke nemu sapeman ai ing ato fawajada mangke nemu sapeman ing ato fal yujzi mangke becik ngebales sapeman fal yujzi mangke becik ngebales sapeman bihi kelawan ato fa illam yajid mangke lamun ora nemu sapeman ing ato maksudnya fa illam yajid mangke lamun ora nemu sapeman ing ato mangke lamun ora nemu sapeman ing ato fal yuthni mangke becik ngaleme sapeman mangke becik ngalem sapeman bihi kelawan apa faman athna mangke utawi sapane wong
mangka utawi sapane wong iku atna ngalem sapeman bihi kelawan atau faqad syakarahu mangka teman-teman sampun syukur sapeman ing atau sampun nyukuri sapeman ing atau mangka teman-teman sampun nyukuri sapeman ing atau wa manan utawi sapane wong iku katamahu nyumpetaken sapeman ing atau nyumpetaken sapeman ing atau faqad kafarahu mangka teman-teman ngufuri nikmat sapeman ing atau qala dawu sapa Ali ibnul Khattab al-Jazari Imam Ali bin Khattab Jazari ra'aitu ningali sapa ingsun Allah ing Allah taala. Nah ini beliau kayaknya mengutip dari Al-Futuhat Al-Futuhat Al-Makkiyah punya Ibnu Arabi. Ali bin Khattab mimpi ketemu Allah Ta'ala fin naumi ing dalam turu ingsun faqala mangka dawuh sapa Allah ya banal Khattabi hei putrane mang ketip mungkin ini mong Khattab ya ketip ya banal Khattabi hei putrane Kiai Khattab tamanni jalu kesira fasakata nuli fasakattu ya biar enak fasakattu ya mangke menang sapa ingsun fasakattu taknya itu tasydid dhammah ya fasakattu mangke menang sapa ingsun faqala mangke dawuh sapa Allah dzalika ing mangkana tamanni nunnya tasydid juga ya diharokati itu biar nanti pas ngajar enak ya nggak kejebak. Faqala mangke dawuh sapa Allah dzalika ing mangkana tamanni salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan faqultu mangke ngucap sapa ingsun ya Rabbi duh pangeran ingsun qad syarrafta teman-teman wis mulyaaken sapetuan ambia aka ing pira-pira nabi tuan bikutubin kelawan pira-pira kitab angzaltaha kang sampun nurunaken kang wis nurunaken sapetuan ing kutub alaihim ing atase ambiaak fasyarrifni mangke mugi mulyaaken tuan ing ingsun bihaditsin kelawan firman laisa kang ora ana iku baini ing dalam antarane ingsun wa baina kalan ing dalam antarane tuan fihi ing dalam hadis sapawasitatun perantara faqala mangke dawuh sapa Allah ya banal Khattabi hei putrane Mang Khattab man utawi sapane wong iku ahsana ngelakoni bagus sapeman ilaman maring wong asaa kang ngelakoni ale sapeman ilahi maring man ahsana ilaman maring wong asa akan ngelakoni ale sapeman ilahi maring man ahsana faqad akhlasa mangke teman-teman wis murni akan sapeman ahsana lillahi maring Allah lillahi maring Allah syukron ing syukuri atau lillahi karena Allah syukron ing
syukure. Bisa karena bisa mari. Waman lan utawi sapane wong iku asaa ngelakoni ales sapeman. Ilaman maring wong ahsana kang wis ngelakoni bagus sapeman ilahi maring man asaa faqad baddala mangka teman-teman wis ngeganti sapen man asaa ni'matallahi ing nikmati Allah kufron ing dadi kufur. Ni'matallahi ing nikmat Allah kufron ing dadi kufur. Qala dawuh sapa Ibnu Khattab fakultu mangka ngucap sapa ingsun ya Rabbi duh pangeran ingsun zidni mugi nambahi tuan ing ingsun lagi dong gitu ya. Zidni nambahi tuan ing ingsun ketagihan. Faqala mangka dawuh sapa Allah ya Ibnul Khattab he putrane Mang Khattab hasbaka cukup sira wis cukup. Wa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan den riwayataken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa annahu teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul auha nyisungi wahyu sapa Allahu Allah ila Musa maring Nabi Musa ala nabina wa alaihi afdhalus salatu wassalam. Faqala mangke ngucap sapa Allah lahu maring Musa ya Musa he Musa usykur syukur sira li maring ingsun haqqos syukri kelawan sak temene syukur. Qala mangke dawuh sapa Musa ya Rabbi duh pangeran ingsun man utawi sapane wong iku yakdiru sanggup sapeman mampu sapeman ala dzalika ing atase mangkana haqqus syukri. Ya Rabbi duh pangeran ingsun man utawi sapane wong iku yakdiru sanggup sapeman atau mampu sapeman ala dzalika ing atase mangkana haqqus syukri. Qala dawuh sapa Allah ya Musa he Musa idza ra'aita ing dalam nalikane ningali sapa sira an-ni'mata ing nikmat minni saking ingsun fadzalika mangko utawi ra'aita an-ni'mata minni fadzalika mangko utawi mengkana ra'aita an-ni'mata minni iku haqqus syukri arane sak temene syukur. Iku haqqus syukri arane sak temene syukur ya. Cabang iman yang ar-rabi'ah asyar sing ke-14 syukur niku nuhun berterima kasih pada siapa? Ya pada Allah, kepada sesama manusia yang melakukan kebaikan sama kita. Malam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tidak pernah terima kasih ke sesama manusia, dia tidak mungkin bisa berterima kasih kepada Allah. Nah, ini hadis mengajarkan, hadis pertama ya, man utiya a'taan. Siapa yang dikasih sesuatu, temukan sesuatu itu, maka harus dia balas kembali. Harus dia balas ke yang ngasih. Tapi kalau nggak nemu bagaimana? Ya tetap dia harus memuji kepada yang ngasih, walaupun pemberiannya tidak sampai kepada kita. Ya. Tapi kalau dia nemu, dia sembunyiin, nggak tahu terima kasih, faqad kafarahu. Dia sungguh telah menjadi
kafir di sini berarti mengkufuri nikmat ya. Nah ini kisah misterius ini ya. Sinten Ali bin Al-Khattab Al-Jazari. Ini Arabi mau cek ke Futuhat Makkiyahnya tapi masih takut belum tingkatannya Arabi. Jadi kayaknya ini firasat Arabi ini dari kitab Futuhat Makkiyah Imam Ibnu Arabi ya. Beliau Sayyidina Ali bin Al-Khattab mengatakan, saya pernah mimpi ketemu Allah, langsung Allah bicara pada saya, berharaplah kamu. Ketemu karo Allah, ngomong mengkonon. Dia diam, fasakatu. Saya hanya bisa diam. Akhirnya Allah ngulangi maning sampai sampai 3 kali. Mintalah kamu, minta apa kamu? Ditantang karo Allah. Akhirnya karena seorang ilmuwan, seorang yang alim, mintane cuman apa? Firman Allah, ya Allah, Engkau telah memuliakan para nabimu dengan dikasih kitab-kitab suci. Coba sekarang kasih saya sebuah firman saja yang tidak ada perantara antara Engkau dengan saya. Ingin beda dengan nabi anu perantara Nabi Jibril, kita mau laku perantara langsung dari Engkau ya Allah. Nah, akhirnya Allah berfirman, wahai Ibnu Khattab, man ahsana ila man asaa ilaihi faqad apa tadi? Faqad akhlasa lillahi syukron. Siapa yang melakukan kebaikan kepada orang yang melakukan keburukan kepada dirinya, maka dia telah memurnya hanya untuk Allah. Ya, kalau di Injilnya, kalau kamu pipi sebelah kanan ditampar, kasih lagi pipi sebelah kiri. Mungkin dia suka nampar pipi kamu, kasih lagi pipi yang lainnya, disuruh nampar ini filosofinya gitu. Jadi berlakulah baik walaupun kepada orang yang menjelekkan kita, harus baik. Tapi waman asaa ila man ahsana ilaihi, siapa yang memperlakukan buruk kepada orang yang sudah memperlakukan baik kepada dia, faqad baddala ni'matallahi kufran. Dia sungguh telah mendistorsi, telah merubah nikmat Allah menjadi kekufuran. Urus syukur ya. Akhirnya mendengar firman Allah seperti itu, ketagihan. Ya Allah, lagi dong ya. Wes cukup semono bae sirma. Urun duduna habis soalnya semono bae wes. Satu pesan saja. Ini penting ini. Ini hebat. Siapa? Imam Al-Khattab ini hebat, Ibnu Khattab ini bisa ketemu Allah. Kita aja ketemu Nabi belum ya. Masya Allah. Wa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan Nabi Musa pernah dikasih wahyu agar disuruh bersyukur sebenar-benarnya bersyukur kepada Allah. Nabi Musa yang memahami arti syukur yang begitu luas dan sulit, akhirnya nanya ke Allah, emang siapa yang bisa mampu melakukan syukur benar-benar? Wong nikmat Allah itu banyak, la tuhsuha, tidak bisa dihitung. Gimana bisa mensyukuri semua nikmat yang telah engkau berikan? Gimana caranya itu? Melakukan haqqo syukur yang sejati. Akhirnya dijawab kata Allah, idza ra'aitan ni'mata minni faqad fadzalika haqqu syukri. Setiap kali kamu melihat nikmat, sadar nikmat itu dari saya, itulah namanya haqqu syukri. Dan ini juga
cara paling mudah agar kita menambah cinta kita kepada Allah, menambah kedekatan kita kepada Allah. Rabtun ni'mati bil mun'im, menghubungkan nikmat dengan yang memberi nikmat. Itu cara mudah untuk ingat Allah terus, cinta Allah. Teles disungi mobil karo calon tunangane. Primen bodoh hebat amat teles. Ibune seneng ora kok? Teteh denger kayak gitu mengharap gak? Mudah-mudahan calon kita kaya calonnya teles. Waduh. Seumur hidup sampai nenek-nenek teles lupa nggak momen seperti itu? Itu hanya cuma dikasih mobil, ingetnya sampai mati. Lagi Gusti Allah ngasih kita kehidupan, nafas, wajah rai kayak kanan gitu. Masya Allah, luar biasa nikmatnya luar. Lah kok bisa lupa setiap detik? Kok bisa lupa sama Allah? Ini kan berarti error kita. Ini error kita ini. Giliran makhluknya ngasih kita uang, ya hamba Allah tadi kita seneng banget dikasih 60 Al-Qur'an. Wah, Masya Allah, kagum beneran. Lah kita lagi sholat masih mikiri sing lihane, padahal kita lagi menghadap zat yang memberi kita kebahagiaan, zat yang memberi kita kehidupan, zat yang memberi kita segala macam kenikmatan. Kok bisa masih konsen ke yang lain? Ini kan yaitu syukuri perlu ditingkatkan. Caranya gimana? Yakini, sadari semua nikmat itu sesungguhnya dari Allah. Termasuk calon teles puan nyisungin apa? Mobil. Sebenarnya mah saking tidak cuman semata-mata dari sang calon. Lamun memutus hubungan calon dengan sesungguhnya itu dari Allah, nantinya lupa diri. Sama kita semua itu ya. Kita bisa rajin ngafal Quran dari Allah, ditakdirkan mudah ibadah dari Allah, bisa nikmat berjamaah tarawih, sholat 5 waktu masih berjamaah, sedangkan di zona-zona merah itu debat baik oleh ya. Itu dari Allah. Harus kita sadari itu aja, sadar semuanya dari Allah, itu sudah syukur beneran gitu. Soalnya tadi kalau bener kita meyakini semuanya dari Allah, nikmat kita akan meningkat menjadi kekasih Allah. Minimal ingat Allah maning, ingat Allah maning. Ini termasuk kian ke, Masya Allah, alhamdulillah, diminum nih. Masya Allah, ini nikmatnya juga dari Allah. Ini beneran lagi hapus syukri ya. Begitu ya teh. Wal khamisu asyara, wal khamisa asyara, lan utawi cabang iman kang kaping 15 iku as-sabru, sabar, tabah. Qala Abdullahi al-Mughawiri li Abil Hasan al-Ashbali. Ini kalau Ashbali begitu, kalau Ishbili sebelum lam kurang ya, itu al-Ishbili ya. Daerah di Eropa sana, di Spanyol ya. Ini juga, ini masih intuisi aja, firasat saya. Ini juga dari mana? Dari Futuhat Makkiyah. Doan Arabi, dan kita semua bisa capek bisa baca Futuhat Makkiyah dengan tidak salah faham. Abdullah al-Mughawiri berkata kepada Imam Abul Hasan
Al-Ashbali. Apa perkataan beliau? Ya Abul Hasani, hei Abul Hasan, amuruka merintah sapa ingsun ing sira, amuruka merintah sapa ingsun ing sira bi khamsin kalawan 5, wa anha kalan nglarang sapa ingsun ing sira, wa anha kalan nglarang sapa ingsun ing sira an khamsin saking 5 liyane, an khamsin saking 5 liyane. Ini kasih rumus lagi ya. Kalau ada lafadz yang sama terulang kembali tapi sama-sama tidak ada al, maka dua kata itu memang berbeda. Contoh khamsin dengan khamsin, berarti khamsin yang pertama, yang kedua. Berbeda dengan kata sama tapi kata yang kedua ada alnya. Ja'a rajulun fa akramtur rajula. Ada lelaki datang, saya memuliakan lelaki, maka ar-rajula yang kedua itulah rajulun yang pertama. Jadi seorang lelaki, lalu saya hormati lelaki itu, alnya itu itu namanya alil ahdi dzikri, macam-macam. Tapi rumusnya begitu dulu. Amuruka merintah sapa ingsun bihtimali adzal khalqi kelawan nanggung deritane makhluk, kelawan nanggung deritane makhluk. Bisa deritane makhluk, bisa penyiksane makhluk. Wa idkhalir rohati lan manjingaken ketenangan, lan manjingaken ketenangan atau kesenangan. Roha itu tenang, tenang akhirnya bisa senang. Wong seneng bisa tenang. Tapi lamun ora tenang bisa seneng ora bisa. Alal ikhwani ingatasi pira-pira batur. Alal ikhwani ingatasi pira-pira batur. Wa antakuna lan yanto ana sapesira, lan yanto ana sapesira iku udunan dadi kuping, iku udunan dadi kuping. Wa alla takuna lan yanto ora ana sapesira, lan yanto ora ana sapesira iku lisanan dadi lidah, iku lisanan dadi ilat ya, lidah. Wa antakuna lan ana sapesira, lan yanto ana sapesira, lan yanto ana sapesira ma'an nasi kelawan sertane menungsa, ma'an nasi kelawan sertane menungsa iku ala nafsika ing atase awak sira. Wa anhaka lan ngelarang sapa ingsun ing sira, lan ngelarang sapa ingsun ing sira an muasyaratin nisa'i saking ngegauli pira-pira wadon, saking ngegauli pira-pira wadon. Wa hubbid dunya dan demen dunia, lan demen dunia. Wa hubbir riyasati lan demen politik. Wa hubbir riyasati lan demen jabatan, lan demen jabatan. Wa anid da'wa lan saking nuduh, wa anid da'wa lan saking nuduh atau ngaku-ngaku. Wa anil ightiyabi lan saking ngerasani, wa anil ightiyabi lan saking ngerasani fi rijalillahi ing dalam pira-pira kekasihi Allah, fi rijalillahi ing dalam pira-pira kekasihi Allah. Intaha intaha. Yang ke-15 sabar, itu cabang iman. Seorang guru bernama Abdullah Al-Mughawiri pesan ke santrinya Syekh Abul Hasan Al-Ishbili atau Ashbali, saya perintahkan 5 hal, saya juga melarang kamu 5 hal. Perintah pertama, harus menanggung bulian
orang. Kalau ada derita orang, kita tanggung, kita tolong. Tapi kalau mereka nyiksa kita, harus tegar. Aja cengeng. Yang kedua, perintah kedua, menyenangkan sesama teman. Walaupun lagi sulit kita, tapi tetap aja kita masih bisa membahagiakan orang lain. Minimal pasang muka senyum, ya. 1 senti gitu ya mulutnya itu. Senyum. Yang ketiga, jadilah kamu telinga. Jadilah kamu telinga. Maksudnya apa? Banyak mendengarkan, dan jangan jadi lisan. Allah menciptakan 2 mata, 2 telinga, 2 bolongan hidung. Tapi giliran lisan itu 1. Supaya apa? Sebelum ngoceh, sebelum ngomong, harus diamati dulu pakai mata yang 2 ini, didengerin dulu pakai telinga yang 2 ini. Jadi harus banyak dengar daripada asal ngoceh. Kata Imam Ghazali, seandainya orang bodoh itu diam, dunia ini nyaman, dunia ini damai. Sayangi wong bodoh sing akeh ngocehe, wong cepene pinter meneng bae. Ini dunianya jadi kacau balau. Terus wa antakuna ma'annas ala nafsika, kamu harus bergaul dengan masyarakat, mendahulukan masyarakat daripada kepentingan sendiri. Itu pesan yang terakhir. Terus larangan yang 5 itu apa aja? Pertama, menggauli banyak wanita. Maksudnya primen kan. Jangan poligami begitu maksudnya. Atau dia masih bocah, jadi aja pacaran. Ini ya. Bisa 2 ya. Terus yang kedua, melarang cinta dunia. Dunia itu yang dilarang adalah ketika menjauhkan diri dari Allah. Tapi ketika dunia justru mendekatkan diri pada Allah, itu berarti akhirat. Jadi patokannya bukan ke bendanya, patokannya apa yang ada di hati kita ya. Kita ngelakoni itu tuh niatnya dekat dengan Allah, berarti akhirat. Niatnya selain daripada itu ya, lupa dengan nilai-nilai yang Allah ajarkan kepada kita, berarti apa? Dunia ya. Makanya dunia itu artinya rendah. Kalau kita cuma ingin yang dunia, jadi kitanya rendah. Terus yang ketiga, jangan mabuk jabatan. Yang keempat, jangan suka ngaku. Jangan suka nuduh. Yang terakhir apa? Jangan sekali berani ngerumpi tentang kekasih Allah. Wih, kayak wong edan ya, singkul. Padahal itu kekasih Allah. Jadi jangan sekali-sekali berani menggosip kekasih Allah. Terus wali sabiri lan iku tetep lan iku tetep kedue pira-pira wong sabar. Wali sabiri lan iku tetep kedue pira-pira wong sabar, hamdun utawi pujian. Hamdun utawi pujian ya khusuhum kang khususaken apa hamdun ing sabirin. Kang khususaken sapa hamdun ing as-sabirin.
wa huwa hali utawi hamdun, wa huwa hali utawi hamdun iku alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Wali syakirina lan iku tetep kedue pira-pira wong kang syukur. Lan iku tetep kedue pira-pira wong kang syukur hamdun utawi pujian ya khusuhum kang ngekhususaken apa hamdun ing syakirin. Wa hali utawi hamdun iku alhamdulillahil mun'imil mutafaddili. Alhamdulillah utawi sekabani puji iku lillahi tetap kedue Allah al mun'imi kang ngisungi nikmat, al mun'imi kang ngisungi nikmat, al mutafaddili kang ngisungi keutamaan, kang ngisungi keutamaan. Jadi cara memuji orang yang sabar dengan yang bersyukur pun beda. Kalau orang yang sabar itu cara memuji Allahnya bagaimana? Alhamdulillah ala kulli hal. Ala kulli hal, bagaimanapun kondisinya tetap alhamdulillah, tetap syukur. Tetap sabar, tetap sabar. Walaupun pahit-pahit dan sebagainya tetap memuji Allah. Jadi kalau Rasulullah itu kata Siti Aisyah, Rasulullah ketika lagi bahagia ya, dikasih hal-hal yang menyenangkan, itu memuji kepada Allahnya, alhamdulillahilladzi tatimmu bihis sholihat. Apa? Alhamdulillahilladzi tatimmu bihis sholihat. Tapi ketika menghadapi situasi genting, sulit, Rasulullah pun tetap mengucapkan alhamdulillah. Tapi ini alhamdulillah ala kulli halin, menandakan sabar ala kulli hal. Bagaimanapun kondisinya, segala puji itu bagi Allah. Nah, kalau orang syukur itu beda lagi. Orang syukur itu lebih seger ngomong mujinya Allah. Alhamdulillahil mun'imil mutafaddil. Segala puji bagi Allah yang memberi nikmat, memberi keistimewaan. Jadi orang syukur itu merasa semua itu istimewa. Jadi happy fun terus. Orangnya ceria. Nah, muncul permasalahan. Ini terserah, teteh, pilih. Mau jadi orang kaya yang bersyukur atau jadi wong miskin tapi sabar? Hah? Bila juga. Hah? Ya. Yang berpendapat ulama berbeda juga. Jangankan teteh, ulama juga berbeda. Yang mengutamakan miskin tapi tetap sabar. Inilah yang dikehendaki oleh Nabi Allah. Ma'ahyini miskinan, ya Allah, hidupkanlah saya dalam keadaan miskin. Berarti orang miskin itu istimewa, lebih utama daripada orang kaya yang bersyukur ya. Karena orang kaya itu nanti di-scan dimin, amali di-scan. Makin banyak harta yang masuk ke kantong dia, ke perut dia, nanti di hari hisabnya, di akhiratnya nanti di-scan suwe ya. Itu pendapat pertama. Tapi Imam Sayyidina Ali ya, Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari tidak terima. Enggak, lebih istimewa sinten? Orang yang kaya tapi bersyukur. Pengaruhnya, bahagianya bukan pada dia sendiri, tapi juga ke orang sekitar, karena dia bersyukur, ingat semuanya itu nikmat dari Allah. Dia
dia berbagi. Ya kayak hamba Allah, jadi artis kita ini. kayak hamba Allah maukah? Ini mental. Bersyukur. Dan Rasulullah bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas, manusia terbaik adalah yang makin banyak manfaatnya bagi manusia. Ya, paling banyak manfaatnya ya lewat duit. Lewat duit. Wih, semangat teko duit ya. Terus apalagi seperti orang yang berilmu enggak begitu rajin ibadah dengan orang yang rajin ibadah tapi tidak berilmu, itu persis lebih utama mana? Orang yang berilmu, karena ilmunya masih bisa manfaat ke yang lain. Tapi kalau ahli ibadah tapi goblok, ibadahnya manfaat ke dia doang. Itu pun lamun bener ibadah, yang goblok je. Ya. Jadi yang banyak mentransfer kemanfaatan itu lebih istimewa. Ini kelompok yang kedua. Kembali ke cerita lagi. Ini biar santai. Ada suami istri. Suaminya picek. Orang bisa apa? Ngedelang. Picek ya. Buta. Masya Allah, takdirnya baik. Dapat istrinya cuan kayak gitu. Jadi lagi buka puasa kenen ke, ya biasa buka puasa ngobrol ngalor ngidul. Akhirnya ya Allah dek, kita ini insya Allah masuk surga. Apa masuk surga sih? Orang bisa ngelatin nafkah serius deh. Oh enggak, kita masuk surga. Kok bisa? Ya, adik sabar. Menerima apa? Menerima mas yang picek. Dan mas apa? Saya yang buta ini bersyukur dapat kamu yang cantik. Jadi orang sabar itu di surga, orang syukur gening surga. Jadi karone ke ning surga juga. Nah, pertanyaannya, iku wong picek ngerti rabine cantik saking mana? Hah? Dari mana itu? Hah? Ditipu istrinya kayaknya itu. Ya. Lanjut. Wasa disa asyara lan utawi ini jam pinten niki? Woi dereng ya. Tadi kan telat ya. Terakhir. Wasa disa asyara lan utawi cabang iman kang kaping 16. Wasa disa asyara lan utawi cabang iman kang kaping 16 iku ridho rela bil qadai kelawan qadane Allah. Bil qadai kelawan qadane Allah. Wa fil hadits lan iku tetep ing dalam hadis alladzi rupane hadis rawahu kang riwayataken ing hadis sapa al-Bazzaru Imam Bazzar. Khamsun minal imani utawi dawuh khamsun minal imani. Khamsun utawi perkara 5. Khamsun utawi perkara 5 minal imani kang tetep saking iman. Kang tetep saking iman. Napa niku? Man kang utawi sapane wong, man kang utawi sapane wong iku lam yakun ur'ana iku lam yakun ur'ana
iku lam yakun ora ana iku fihi ing dalem man, iku fihi ing dalem man apa syai'un suwiji wiji, apa syai'un suwiji wiji minhunna saking khamsun, minhunna saking khamsun fala imana mangko ora ana iman iku lahu kedue man, mangko ora ana iman iku lahu kedue man. Khamsun utawi perkara 5 iku ataslimu, iku ataslimu li amrillahi waridha bi qadaillahi wat tafwidu ilallahi. Ataslimu nyerahaken, ataslimu iku ataslimu nyerahaken li amrillahi maring urusane Allah, li amrillahi maring urusane Allah, atau maring perintahi Allah bisa juga, maring perintahi Allah. Waridho lan rela ikhlas ridho nerima biqadaillahi kelawan qadone Allah. Qada itu ketetapan. Ada yang mendefinisikan pengetahuan Allah atas segala sesuatu yang akan terjadi, yang sudah didesain sejak zaman azali. Ini master plan tadinya, blueprintnya, rencananya. Wat tafwidu lan masrahkan, wat tafwidu lan masrahkan ilallahi maring Allah, wa tawakkulu lan tawakal ala Allahi maring ing atase Allah, wa sabru lan sabar inda sodmati ing dalam goncangan al ula kang pertama, ing dalam nalikane goncangan al ula kang pertama. Ya tadi ya, semuanya sudah ditetapkan oleh Allah, nanti dijalankan oleh takdirnya. Kita harus ridho. Ya kayak si istri yang cantik itu, ridho menerima suami sing buta, menerima walaupun dianya ngakunya cantik dan diakui sama si suaminya itu ya. Nah ini dalam sebuah hadis ada 5 hal bagian dari iman. Siapa yang tidak memiliki 5 hal ini, maka jangan-jangan dia tidak ada imannya. Ya, maka tiada iman baginya. Apa itu? Menyerahkan, menerima atas perintah Allah, menyerahkan kepada urusan Allah, ridho dengan ketetapan Allah, qadha. Terus memasrahkan segala hal kepada Allah, tawakal kepada Allah. Terus yang terakhir, yang kelima, sabar ketika pertama kali dicoba, ketika bentrokan pertama, ketika shock yang pertama, langsung sabar. Ingat semuanya ini adalah ujian dari Allah. Ure sabari terakhir. Dikasih ujian sama Allah, nyaci maki dulu, banyak ngeluh dulu, diingetin baru sabar. Ini imannya kurang. Tapi ketika langsung dikasih cobaan, langsung ingat Allah, akhirnya sabar. Bisa seperti itu. Kuncinya ini ar-ridho bi qada'in, ya. Ar-ridho bil qada'i, rela dengan qadha, ya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.